баар этэ. Ол алааска хоту кустук уонна соҕуруу кустук диэн биһиги арахсар этибит. Ол барыта булду баһыттан ол биир баһыгар дылы ыал бөҕө этэ. Элбэх баҕайы ыаллар этэ. Былыргы кустук ыаллара бары үчүгэйдэрэ, оо эмээхситтэр эйэҕэстэрэ бөҕө этэ. Бары туруу үлэһиттэр, туох сэрии иннинэ бу бэйэтэ туһунан холкуос эбит. Ол онно бэрэссэдээтэлинэн мин аҕам быраата Исяков Андрей Гаврильевич үлэлээбит. Ону биһиги дьиэбитигэр икки портрет баар этэ. Ол аҕам сэриигэ баран өлбүт бырааттара. Онно ол биир ол Андрей Исяков портретыгар курдук туох Сталин мэтириэтэ ойуулаах курдук грамота диэн баар этэ. Ол грамотаҕа председателю колхоза имени Радуга Исякову Андрею Гаврильевичу за высокие показатели урожая Сталин диэн уонна өссө илии баттааһыннаах этэ. Ол бэртириэтэ кэнники мин улаатан үлэһит буолбутум кэннэ Осипов Никита Константинович диэн дьэ мин бу Андрей Гаврильевич наһаа табаарыһым этэ, өйдүү-саныы сылдьыахпын бу бэртириэти миэхэ биэрбэккин ээ диэбитигэр мин биэрбитим киниэхэ. Онтон дьэ бу Кустук холкуос оччотооҕуга бу үлэ-хамнас бөҕө, айын оҕуруот аһа, кыһын от-мас тиэйиитэ, Биһиэхэ уонна бэйэбитигэр электростанция баар этэ. Ол электростанцияны Иванов Михаил Иванович диэн үлэлэтэр этэ. Мантан барыта биир уулусса буоллаҕа. Онон мин холобур ол Мэхээлэ электростанцияны ааһарын наһаа маныыр этим. Хайдах кини электростанциятын аанын аһан киирдэ да, дьиэҥ иһэ сып-сырдык буола түһэр. 10 чааска дылы холбууллар этэ. Уон буолла да арааран кээһэллэр этэ. Ол кэмҥэ сырдыга үчүгэйэ. Онтон ол станцияламмыт кэнниттэн аны өссө миэлиҥсэ диэн кэлбитэ. Онно бурдук таттараллар этэ. Онтон аны пилорама диэн кэлбитэ. Онон кустукка туох барыта баар этэ. Бэйэбит маҕаһыыннаах этибит. Онтон дьэ кэнники пососкование диэн буолар. Онно дьэ бу Кустук холкуос туһунан буолбат, барыта биир саҥа олох диэн холкуос буолабыт диэн барытын бу уруһуга холбообуттара. Онтон ол холкуос буолабыт, онтон сопхуос буолабыт, аха буолар. Дьэ ол холкуос буолбутугар аны дьэ бу кустугу барытын бу өтөхтөр бааһыналарын барытын уопсай бааһына гынабыт, бурдук ыһабыт, онон бу кустуктар бука бары уруһуга көһөҕүт диэтилэр. Ону 67 сылтан дьэ поголовно барыта көһүү буолла. Бары көһөн хааллыбыт. Онно өйдүүбүн биир ким Моймохо диэн дуу, ким диэн дуу диэн оҕонньор баар этэ. Ол бурдук күрүөҕэ өйөнөн турааран кустуктар кууруохтар, саҥа олохтор сайдыахтар диэччи. Ол курдук дьэ кустукпут кирдик кураанах буолан хаалла. Ол эрэн Уйбаан Ороһуунускай хоһоонугар эппитинии кустукпут куурбата, кураанах буолбата, үөрэхтээх үксээтэ, үлэһит элбээтэ. Бастатан саха норуот саха народнай суруйааччыта Бүөтүр Тобуруокап оҕо сааһа бу кустукка ааспыта. Кини кэнниттэн тахсыбыта бэйиэт Кустуктуурап, Баһылай Куолдьарап, Уйбаан Ороһуунускай, аны республикаҕа биллэр үчүгэй журналистар Кустуктан кынаттанан тахсыбыттара Капитон Гольдеров, Гаврил Егоров Дьурантай, кини быраата Ариан Егоров. Аны өссө биһигиттэн тахсыбыттара учуонайдар эмиэ Николай Тобуруокап, ити Петр Николаевич Тобуруокап бииргэ төрөөбүт быраата уонна Виктор Наумов. Виктор Павлов диэн эмиэ научнай үлэнэн дьарыктаммыта. Аны бу кустуктан тахсыбыттара сэбиэскэй партийнай үлэһиттэр. Холобур, Март Трофимович Егоров Райсоветка 12 сыл үлэлээбитэ, кэнники Верховнай Сэбиэккэ үлэлээбитэ. Аны СССР Верховнай Сэбиэтин депутата Николай Егорович Васильев эмиэ кустук киһитэ. Аны ма Успуортка дуомат маастара Павлов Капитон Кондратьевич тахсыбыта. Уонна үтүөлээх учууталлар, учууталлар учууталлара бырааттыы Николай Семенович, Михаил Семенович Борисовтар тахсыбыттара. Уонна да атыттар бары быраастар да тахсыбыттара. Маҥнайгы геолог биһиги Кустуктан тахсыбыта Иван Ушатов, кэнники көлүөнэҕэ Гаврил Гольдеров, Кустуктан эмиэ кынаттанан тахсыбыт киһи. Ол курдук дьэ Кустукпут дьоно ыччаттара, кинилэр сиэннэрэ ороһу сайдарын, ороһу тупсарын туһугар үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар.